Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Asrianti Lawale, kelas 8A1, nomor urut 11. Wettu serra. Wettu serrae, narekko maitta ladde'i, maega abbala nappapole. Waktu kemarau atau musim kemarau, ketika kelamaan akan mengakibatkan banyak kejadian yang buruk. Wettu serrae makkokkoe tamakka lampe'na. Musim kemarau saat ini sangatlah panjang. Marakko manenni saloe, sungai yang sudah mulai kering. Tellarini uwaena, airnya juga sudah tidak mengalir. Bubbunge maega toni marakko. Sumur juga sudah mulai kering. De'gaga uwaena, sudah tidak terisi air. Makkutoparo paimeng galungnge, dare'e, sipada narekko purai ritunu api nataro pellana essoe. Begitu juga dengan sawah, kebun, seperti sudah terbakar api karena sinar matahari. Mareppa-reppani tanae, tanahnya juga sudah mulai pecah. Oncopisa taneng-tanengnge. Taneng-tanengnge. Serri-serrie massikola manenni daunna. Dan tanaman mulai rusak. Dan daun-daunnya juga sudah mulai kering karena terlalu panas. Terlalu panas. Marakko nataro pellana essoe. Nataro pellana essoe. Karena terlalu panas. Makkamate-mateanni olokolona pakkampongnge. Hewan-hewan orang di kampung juga sudah mulai mati, sudah mulai mati. Pakkampongnge, sapina, tedonna, anyaranna sibawa bembe'na nappalini lao ri kampong laingnge iya engkae mopa salona maruwae. Sapi, kerbau, kuda, dan kambing dibawa pergi ke kampung yang lain yang masih ada sungainya yang berair. Sekian, terima kasih.